Mi a pa kuminsá mi a bai Hulanda pasobra Prome Minister a puntra mi pa ta presente den e den e reunionnan ei ku tabata tin ku e representantenan di gobièrnu hulandes. I ora ta papia di desmantelá e refineria bo no ta papiando di algu energétiko, bo ta papiando di desaroyo, diversifikashon ekonómiko. Dus mi no por komprendé e tipo di di insinuashonnan ei pero ya esei ta mi ta lag'é pa loke e ta. Ora bo ta bisa bo kier diversifiká bo ekonomia, E ora bo mester tin bo minister di ekonomia na mesa pa traha riba e diversifikashon di bo ekonomia. Awor naturalmente bo ta hasi esei den konsultashon ku ful bo kabinete. Dus den e kaso aki naturalmente den konsultashon ku minister Dowers, naturalmente den konsultashon naturalmente ku prome minister Eman, den e kaso tambe ku minister Croes i e ta basá riba un desishon ku kabinete avp Futuro a tuma. I huntu nos ta trahando riba esaki. Fin di aña pasá tabata tin un seshon, un pressure cooker ku diferente stakeholdersnan tambe di parti di di RDA, tambe di parti di e ministerio di Minister Dowers, di mi mes di Economische Zaken, di Hulanda, tur a bin huntu pa un siman largo pa traha riba e promé e promé pasonan pa loke ta e desaroyo di e tereno di refineria. Ta kere bo mester wak e mucho mas amplio ku simplemente e desmantelashon di e infrastruktura, ku por sierto ta den un estado hopi hopi malo. Esei tambe ta un di e promé ban pone bevindingennan di nos komishon ku e infrastruktura di e refineria ta den un estado sumamente deplorabel i bo no mester kere ku ban pone ta algu ku overnight bo por sende bèk si un operator yega. Ta invershonnan grandi, tempunan grandi bo mester pa bo por Operá un refineria di nobo i gobièrnu a tuma un desishon ku nos kier redesaroyá ful e tereno di refineria ku diferente pa diferente pilarnan ekonómiko. I pa e motibu ei bo minister di ekonomia mester ta envolví den e proseso ei i un biaha mas mi a bai riba petishon tambe di prome minister pa yuda den e den e reunionnan ei i nan a bai di un forma hopi positivo. So mi prome minister a duna un deklarashon ayera despues di nos reunion. I ya Hulanda a comet pa yuda nos den un cierto formato y esey awor aki nos ta nos ta preparando. Nos ta kere cu tin un potencial grandi pa loke ta e desaroyo economico di e tereno di refineria y Kabinet Ave Futuro ta committed pa haci esaki un realidad. Nos ta kere cu esey ta bay ta un di e e income streamnan grandi nobo pa pais Aruba pa e proximo 25 aña. I e mester ta un desaroyo ku ta bai perkurá pa pa ful San Nicolas por develop den un forma ku nunka nan a haya pa pa desaroyá. I nos ta hasiendo esaki na un forma mi kere koherente. Nos ta hasi esaki komo gobièrnu kabinete uní. Dus tur e ministernan ke mesun mesun direkshon pa por logra e ophetivo ei. Dus den e kaso ei mi ta kere ku. Ora ku nan ta bisa ku ta kaótiko, mi ta kere al kontrario, gobièrnu ta hopi determiná, hopi riba e mesun den e mesun direkshon, vishonnan kompletamente alineá i trahando huntu, dus komo un kabinete, trahando huntu pa logra e meta ei. Nos ta, mi ta kere nos a bisa esaki na diferente okashon, pa kuminsá tabatin un moshon di parlamento di aña pasá kaminda ku nan a duna gobièrnu e e ban pone e instrukshon pa bai over na desmantelashon i redesaroyo di e tereno. Esei nos ta trahando riba dje. Naturalmente nos ta monitor tur desaroyo ku por tin bentaha pa Aruba i e desaroyonan na Venezuela tambe nos ta nos ta monitor den den kontakto direkto ku diferente partidonan, no per se ku kier habri e refineria pero esnan ku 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 ta aktivo den e den e industria aki i sa kiko ta e e e bo pone e posibilidad real cu Venezuela y esakinan tur ta parti di di locual cu nos ta nos ta trahando riba dje pero manera mi a menciona nos expertonan a bisa nos claramente cu e infrastructura ta den un estado deplorabel dus pa nos no kere cu bo por mayan firma cu un hende y diripiente e refineria ta sende e no ta traha asina tin hasta dos toren cu ta den un estado hopi malo cu gobierno ta den proceso di duna RDA un prestamo pa por pa por baha e torennan ei i evitá ku tin ban pone instortingennan tuma lugá ku sierto konsekuensianan negativo. Dus e e esei ta e realidat di refineria. Ta kere shete aña i mei e no haña ningun tipo di atenshon, no tabatin invershon, no tabatin ningun proyekto konkreto, no tabatin ningun desaroyo i awor aki gobièrnu Avp Futuro ta Percurá pa pa haci esaki. A cuminsa caba cu e destaho di e pa e e tanksnan si a caba a bay live. Awor aki ta den e proceso ey, dus partidonan por inscribi nan mes. I asina ei nos lo kontinuá. Mi ta sigur ku dentro di e gabinete aki lo tin desaroyo sumamente positivo pa e tereno di refineria i tambe pa full e área di San Nicolas.